Ok, ta ma aleke nye asia me eɖiɖi ma? Eɖiɖi. Ta eka yi asia ɖina? Eɖina ŋkeke ene sia ŋkeke ene. Ŋkeke ene sia ŋkeke ene. Ok. Ta egba ŋdia le nukpɔkpɔ ti nɔ hafi be asia ɖiɖi me ma alo eɖiɖi me ma? Ɛɛ ta ma bia afia mi xe mi tsona tikita? Mi tsona tikiti. Mi tsona tikiti. Eŋke ta ame aɖewo le agbadɔ gɔme, ame aɖewo kɔ dema yi kɔ agbadɔ na wo. Efia be eye wobe ne woŋlɔ ŋkɔ ame yiwo ŋlɔ ŋkɔ gba wole xɔ te. Ke ame yiwo ke wɔ kple deŋugbadɔa exɔ agba exɔ yi shed yi ke wowɔ na mía mesu na wo ta wo ŋutɔ wowɔ wo tɔ. Ke ame ɖewo wɔe kple deŋugbadɔ, ame ɖewo wɔe kple kaŋtsi. Ok. Ya sia me abe tsi vi aɖe wɔ nu ya ko be anyigba katã wɔ nu ya. Ŋke dzɔ hafi moti de cement anyigba na mi. Wodo ŋugbe na mí, dziɖuɖua do ŋugbe na mí be yegbɔna ɖe cement alo yeava wɔ shedwo na mí hafi ade cement wo. Ta meva eme haɖe. Ta dziɖuɖua do ŋugbe na mi ŋkeke nene nye ya? NDC time a wodo ŋugbe ma na mí gake mete ŋu dze tso. Abe NPP time ya hã wogado ŋugbe na mí gake womedze mekpɔ dze gɔme haɖe. Ta nu fia be enia assemblya nu ke assemblya wɔm tso asiame kura ko be asiame afia ɖewo dɔ gbe kple dɔtɔ nu ke assemblya wɔm tso ŋu. Asiame be afi yiwo ke to gbea woxɔ ame ɖi wodzranɛ ɖo na mí. Woxɔ ame aɖewo wodzrana ɖo. Ok. Ta fifia nu ke yɔ afi moti va le dzram ɖo. Efia be ame ma me dɔ de asia wɔm tututu na mí o. Ta mí kpɔ mí tsɔ nini be dɔ ya wɔm wolea me mía ŋu dzem o elabe mekpɔ gbɔ be ɣesia ɣia edɔ vɔ le asia me na mí o. Akpe. Ta asia amewo ke le dua me afia wo ko vana asia alo amewo tsona teƒeteƒewo vana. Eɖewo kple amewo tsona teƒeteƒewo vana. Amewo tsona Ʋufãdo, Kɔƒe, kple míaƒe area me, Tafi, Yangbo, Dzɔkui, tɔwo katã va ƒlena asia na mí. Ok. Kple avatsimɔdziwo vana.